A kú dédé àkókò yìí, gbogbo ibi tí ẹ ti láǹfààní láti tún máa wò mí lónìí. Mo kí yín káàbọ̀ sórí ẹ̀kọ́ èdè Yorùbá 001 pẹ̀lú Oyinládùn Ẹ̀yinjẹ Elédùmarè náà ni. Kí ni tí a fẹ́ pẹ̀kẹ́lù lónìí? Ẹ̀yin tí ẹ ti láǹfààní láti máa wò wá tàbí tẹ̀lé wa bọ̀. Ẹ ti máa mọ̀ wípé a ti sọ̀rọ̀ nípa tí a pè ní álífábẹ́ẹ̀tì Yorùbá. Álífábẹ́ẹ̀tì Yorùbá. Kí wá ni ohun tí a fẹ́ sọ̀rọ̀ lé lórí? A fẹ́ sọ̀rọ̀ nípa ìsọ̀rí tó wà nínú álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Nínú álífábẹ́ẹ̀tì, a ní ìsọ̀rí méjì. Ìsọ̀rí àkọ́kọ́ ó ní mo pè ní ìró fáwẹ́ẹ̀lì. Kí ni mo pè é? Ìró fáwẹ́ẹ̀lì. Ìsọ̀rí kejì ó ní mo pè ní ìró kọ́nsọ́náǹtì. Ṣé ẹ gbọ́ mi dáadáa? Ó yẹ jẹ́ ká kọ́kọ́ sọ̀rọ̀ nípa ìró fáwẹ́ẹ̀lì. Mélòó gan ni ìró fáwẹ́ẹ̀lì tó wà nínú álífábẹ́ẹ̀tì Yorùbá? A rí méje. Òǹlẹ́lẹ́yìn. Ìró fáwẹ́ẹ̀lì yìí ńlá wá pín sí ọ̀nà méjì. Nínú ọ̀nà méjì yìí ńlá ti rí abala A rẹ̀ tí a pè ní fáwẹ́ẹ̀lì àìránmúpè. Ìyẹn ni fáwẹ́ẹ̀lì tí a kì í ránmú pè. Abala B rẹ̀ la pè ní fáwẹ́ẹ̀lì àránmúpè. Fáwẹ́ẹ̀lì tí à ń ránmú pè é. Ó yẹ ẹ jẹ́ kí a jọ gbé yẹ̀wò kó lè yé wa. Fáwẹ́ẹ̀lì àìránmúpè ó ní mo tò sísàlẹ̀ yìí tí mo pè ní a, e, ẹ, i, o, ọ, u. Ìjẹ́ ẹ rí ibi tá a ti ránmú pè é? Rárá, eléyìí ni méje. Fáwẹ́ẹ̀lì àránmúpè, èyí tí à ń ránmú pè, òun ní ọmọ ó ní iwájú kọ̀ọ̀kan. Ó yẹ jẹ́ kí a jọ ka ohun náà. A, ẹ, i, ọ, a, ẹ, i, ọ, ẹ rí i kò sí bí ẹ ti fẹ́ pé ẹ máa sún imú yín sókè kí ẹ lè rí ohùn rẹ̀ pè sí ìta dáadáa. Mélòó wá ni òun? 1, 2, 3, 4, 5. Márùn-ún òun ni òun ti tiẹ̀. Márùn-ún ni fáwẹ́ẹ̀lì àránmúpè, nígbà tí fáwẹ́ẹ̀lì àìránmúpè jẹ́ méje. Eléyìí ni ìró fáwẹ́ẹ̀lì tí ó wà nínú álífábẹ́ẹ̀tì Yorùbá. Ẹ jẹ́ kí a lọ sí ìró kọ́nsọ́náǹtì tó wà nínú álífábẹ́ẹ̀tì èdè Yorùbá. Àwọn náà ni mo tò sí abẹ́ ìsọ̀rí yìí tí a pè ní bí, dí, fí, gbí, gbì, í, kí, kí, lí, mí, ní, pí, rí, ṣí, ṣi, tí, wí, yí. Nígbà tí a ka ohùn papọ̀, ó jẹ́ méjìdínlógún, 18 òun ni mo pè yìí. Báwo ni a ṣe rí ìró fáwẹ́ẹ̀lì méje àti ìró kọ́nsọ́náǹtì méjìdínlógún? Nígbà tí a ka álífábẹ́ẹ̀tì tí a kà á ní kọ̀ọ̀kan tó wà nínú èdè Yorùbá, ó jẹ́ márùndínlọ́gbọ̀n, 25. A, e, I, o, ọ, u òun jẹ́ méje tó jẹ́ ìró fáwẹ́ẹ̀lì. Nígbà tí àwọn ìyókù tí a tò sísàlẹ̀ jẹ́ ìró kọ́nsọ́náǹtì. Nígbà tí a bá ń tẹ̀síwájú nínú ẹ̀kọ́ náà, a ó kọ́ wa bí a ti lè fi ìró fáwẹ́ẹ̀lì àti ìró kọ́nsọ́náǹtì tá a ṣe lè so pọ̀ tí ó di ọ̀rọ̀ àti ó sì ní ìtumọ̀ ní etí àwọn ènìyàn. Ẹ ṣeun púpọ̀. Ẹ má gbàgbé láti subscribe sórí YouTube channel mi, Oyinládùn TV. Ẹ ṣé mo dúpẹ́.